agus fáilte go féile UCD ó glór na Gael. Donachas anam dom, agus inniu táimich chun na leir seo léir sa tóir an Yeti. Faoi Olaf Snachtapus. Neadar né mar grothir atá caiitir fanna blianta. Man, rach níisteach, agus feicimi catá siúléige haus na Himalayana. Sa tóir an Yeti, leis an Olaf Snachtapus. Be Gabriel Rosenstock a scríomh, bhaisig Carol Bettera an leabhar, is be é an clóbhío ach a chéad sig. Sa tóir an Yeti. Gabriel CB. Is mis an talamh Snachtapus. Cé thosa, mas mis donach. Cé thosa moch an sin. Slán tá méid dul areis go dtí na Himaláthe sa tóir an Yeti. Fecha sa gléiste go deas teolaí. Bhín sé fuórthús an sin, meas na sléite sin, an uair fad. An má leat sneachta. Eile cinn sais duine atá an sin. Sí ar mos le chéile. Mo chara, fech. Picture de gabhar atá aige. Tá sé á heispont an bhean sin. Fech. Gabhar. Well, sin cara difriúil. Gabhar ná, hé? Gnó nó pléisiúr, chun fear na bas ceiste an talamh. Ceist wa, mar dar nó, don Olaf san dáród atá gceist, gnó agus pléisiúr, dul hús an sin, I meas na Himaláthe. So tá sin is treis teach de dír, fech. Na sléite! Agus machló, sa sé rickshaw jazz. Ó fech na hanbethe mór hímpel na háite freisin. Praisfad ditse. Ó, fech, tá sin lorg an airg le ícíocht. Ludín Yeti. Tá sé sás Ludín Yeti a chuirtó. Seachas airigad. Djin go mar bhar leis an bhar sin airigad. Cad I ceap sibse? Agus an sin chun sin ceiste an facír seo fech. An Yeti, mos é de holé. Tá sé bhá. Tro sin, sús sa meas na sléitáid bhfuil sé bán fech. So raig leis. Ó, fech. Sos, an copa an té. Bhín sin teas á bhaine gcónaí nach mian. Agus bert ón dúhí, fech. Níacha sibh Yeti hart an seo. Tá sé fós á lorg. Iad wacha. Níl is agin an bhfuil. A Yeti, có bhfuil tú. An talamh Snachtapus an seo. Ní dólum gur Yeti atá an sin. As am alach! Déine se fach síos. Go tapi ag sciáil. Ó, bhí léimt as am alach go tapi. Sa chaid se hata fech. An Yeti gone doubt. Sa sé brenn ar na rudín sin. Ach, déan go raibh cat sin, agus ní an Yeti a rinnéid, eh? A bhrú chosasteach sa snacht an sin. Táim chugad a Yeti, táim chugad. Ag sé siúil, neadar na sin an Yeti an sin fech. Níl an talamh róhínte. A wacha mé an Yeti, ní acha mé an Yeti. Agus an bhuile is agad cén fá nach wacha mé an Yeti. Mar nach ann dó, is talamh le Yeti ólíocht in Ollscoil Hamburg mé, agus glach bhuaimse é. Ní le lehéad a rud ann agus Yeti. Té a bhaile did féin. Ó, is búla leis an bhar seo. An talamh ó Ollscoil Hamburg agus ní chreid an tesin. Gúil Yeti an éair. Tá sé rá leis an Olaf Snachtapus dul bhaile nach fiú fannacht. Níl le héad a rud ann agus Yeti, abba hanis. Cad é seo mar sin. Cad é seo a bheith ó, ha, Ludín an Yeti.
Tá an fear bocht as a bheabhar. Ceapan an olah ó Hamburg go bhfuil an talamh snachta pos as a bheabhar, so tá sé ag géimeacht dwaid cho scopi agus is féidir leis. Nis búlann sé leis an grúpa seo feach. Ní sé ann. Ó, be cúpla céir góidí am. So, low, Peter. No brickfast. Yeah. So le leanann sé a móthar. Díadar hábháil. Fecha catá sé búla leis hús an sin na sléite. Nóid sé bringlóid. Dí réit? Sin in gabhar speisialta. So grúig fada anas go bhana sé go deas teolaí hús an sin. Mar go mbeadh sé fíor fuair an sin. Bliain níos Janie. Ó feadh. Á grúig mór annach chud grúig ar inis nach bhfuil. Sceall nach mar níon te sin ar nós Yeti nach mar níon. Yeti, Yeti, Netty, Netty, Yeti. Ní ceist mhórí sin, ceist fiogí sin, ceist an fiog. Beg bídeach. Búla le manach do chud an buddhismus hús an sin, sa chuir ceiste a bhacha sé an Yeti. Well, an Yeti an baist, Gia Lynn. Siúil timpeall an sin, agus in isis feach. Chaithníam an shrón, dólan gur Yeti atá ann. Cad cheam sibh seo? Yeti! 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 Feach so gach chéine. Ní chredan siad, go bhfuil Yeti ann. Feach. Teach de stáach. So gach chéine ag ré. Nó gimach feach. Ach ben tá, ja. Ach sin tocht an talamh ag teacht ar ais. Ach feach, na sin an fear Yeti. Is na lábha air. A sé trí fannacht as rairc ach an duine, eh? So bhaile inis, sé trí chud grúig a ghearra. Tá sé sást an sin, Mas tú. Ní ráas in an leabharseach ar síos, Gabriel Rosenstock. Frisis mo chrí gáire an Yeti. Well, cad ceapan sibse ó bhfuil an Yeti ann. Ar éirigh leis teacht there. Well, sin cheist an leabhar nach í. Go dtíon céad leabhar eile, slán go fóil.